Alors c'est difficile de parler de Jacques au passé. J'eusse préféré le présenter qu'il fût là à mes côtés. Jacques, je l'ai rencontré ici, lors d'une lecture, et c'est bien la poésie qui fut à l'origine de notre rencontre. Rencontre qui s'est transformée en une profonde et grande amitié. Lire un recueil de poèmes, c'est partager un univers, un regard sur le monde. Et je vais d'abord vous lire un ou deux poèmes de Jacques. Un poème qui m'avait dédicacé. Va au plus simple, au plus léger, avec des mots nus, sans habit de fête, des mots de source, de brise, de poussière. Énonce seulement cela qui brille encore au fond de la rivière où tant d'eau est passée. Une perle scintille dans la boue du lisier, les fleurs renaissent au bord du chemin, ne gardent que la lumière. Les mots voltigent de l'amour à la mort. Je les retiens au bord du gouffre. Capture trop fragile, le temps cogne aux fenêtres, n'ouvre pas à l'oiseau gris. L'ennemi approche, tout langage s'effeuille, un grand rire fracasse nos miroirs sans teint. Ô mon amour secret qui veille en silence, protège ce poème des assauts de la nuit. Et pour finir, je voulais vous lire quelques vers extraits de La Semaison de Philippe Jacotet, poète pour lequel nous partagions la même admiration. Je parle pour cette ombre qui s'éloigne à la fin du jour. Ou n'est-ce pas plutôt elle qui chante en s'éloignant, son pas qui, parce qu'il l'emporte dans les champs, parle avec toute la douceur de la distance. Quel est cet air plus mélodieux que l'air, sinon la déchirure même et la distance de la terre, qui murmure amoureusement, sinon les heures qui de passé font une suite de paroles, qui disparaît, ne pleure point, mais chante. Les arbres, les maisons, les fleurs s'effacent tour à tour, jusqu'au chemin où l'ombre va toujours du même pas, les yeux mi-clos, fixés sur la flèche des eaux. Et là, où l'ombre enfin se dérobe à ma vue, à peine plus haut qu'elle, si docile et disparue, s'élève le souffle d'une montagne. Je glisse dans la main qui ne touchera plus le rêche ni le tendre de la terre, cette feuille, à peine une aile, à peine une flèche un peu claire, en manière de guide ou de lampe ou d'obole. Elle n'a contre la voracité du gouffre que la force de l'invisible. Ce qu'elle dit n'est qu'au tonnerre de la ruine le défi de ce qui ne peut être vu, ni cru, ni affirmé directement ou par image, et dont pourtant je te fais don. Ce qu'elle porte est comme trace éparse dans la neige d'un passage, attestant qu'il n'est pas de sourire qui ne s'efface, qu'il ne naît de sourire que sous la hache du temps. Merci.